Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, si, de lapar de ser Begam, li dir, si enn vev pena okenn reveni apar so pansion, e apre sela, li ena 100 000 roupi ki finn fini fer enn an lor la. Eski li bizin tir zakat mem? E normalman, enn pov, si ena selman 100 roupi, li pa'nn ariv nisab. Si sa 100 000 roupi la finn reste enn an, li pa'nn ariv nisab de 85 gram lor pir. Donk, pena zakat lor sa larzan, inshallah. Kestion swivant, kestion de lapar de frer Zulkif, li dir, "Assalamu alaikum, kan al fer hajj, kan al fer salam kot kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena dimoun profite pou demann dua, vedir pou demann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, akoz li vivan dan so kabar. Eski li bon sa?" Dan Koran e dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou demann avek Allah direk. Zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre demann avek li. Parski seli ki kapav done, se selman Allah. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou selman pou fer salam. Kan nou vinn devan so kabar, nou fer salam. Seli ki pe demann avek enn lot apar Allah, li finn komet le gran shirk, e si li mor lor le gran shirk, li pou al dan lanfer pou toultan. Si enn dimoun li pa kone, Allah pardonn li. Nou bizin retourn ver lansegnman Koran e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Idha sa'alta fas'alillah." Kan to ena pou demande, demann avek Allah. Pena okenn plas, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan to ena pou demande, demann avek mwa, kan mo dan mo kabar. Zame dan Koran, li vinn dir nou, kan nou ena pou demande, demann avek Allah oubien avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini dan so kabar. Pena. Ena selman demann avek Allah. Alor, seli ki finn fer sa, li komet le gran shirk, li bizin fer tawba, retourn ver linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, napa kokin Allah so drwa. E kestion swivant, enn kestion anonim, kestion ki ve dir, enn misie separe avek so madam depi 3 mwa, e madam la pe res kot so mama. Apre 3 mwa, misie la finn telefonn li, finn donn li so trwa talak, san ki madam la ti dan so period. Eski sa trwa talak la konte? Enn kestion, eski sa donn talak dan period li konte? Alor, trwa talak, dapre lopinion pli for, li kont enn. Si enn misie inn donn so madam, enn misie dir so madam, "Talak, talak, talak," oubien "Mo donn twa to trwa talak," dapre lopinion pli otantik de lapar mazorite bann oulama, se ki li kont selman enn. Dezieman, talak kan enn madam dan so period, mazorite bann oulama dir wi, li konte. Savedir, pou sa madam la, enn talak finn konte. Enn talak selman finn konte. Kestion swivant, kestion de lapar de enn kestion anonim. Alor, mwa, mo enn tifi ki mo marye, inn gagn 20 an de sela, e mo papa inn gagn 6 an linn mor. E mo kestion se, mo fer rev toulezour depi 6 an, e li nek dir mwa, al netway lakaz kot nou ti pe reste, kot nou ti pe reste, avek nek mo rev twalet laba, toulezour. E li plore, li dir mwa ki li anvi trouv mwa, li anvi trouv mwa toukour, li dir mwa enn kiksoz. Samem mo ti anvi kone, eski sa rev la, kifer mo rev sa toulezour, parski mwa, mo pa res laba, mo frer ki res laba. Anonim. Kan enn rev pe vinn telman souvan koumsa, nou pa kone konsernan rouh. Nou pa kone, vedir, eski sa rev la, kouma li vini, kouma li pa vini, eski sa rev la, se ou papa mem ki paret ladan, oubien so qarin, oubien shaytan ki pran form ou papa, nou pa konn nanye lor la. Sa ki inportan, nou bizin kone, nou demann pardon pou nou papa, nou fer sadaka si nou kapav. Lor lopinion bann dimoun ki fer sadaka, nou dir Allah, vedir, donn sa sawab la nou papa, nou demann pardon pou nou papa. E osi, nou bizin demande, ransegne, eski li finn fer dimoun inzistis, nou al demann pardon pou li, eski dan sa lakaz la ena kiksoz haram, e nou retir sa bann kiksoz haram la, se sa le maximum ki nou kapav fer. Nou pa kapav fer plis ki sa, zis nou fer dwa, parski Allah ki konn ghaib, nou pa konn ghaib, nou fer dwa, nou demann pardon pou nou papa, e si nou anvi fer sadaka, nou dir Allah anvway sawab pou li, e nou get enn kout, eski li finn fer ditor kikenn, eski li finn pran larzan kikenn, eski li finn fer bann travay ki dimoun pe soufer, alor nou demann eskiz, nou repar sa bann erer la, e se sa nou maximum ki nou kapav fer, leres li dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, kestion anonim, eski nou bizin tir zakat magazin mem si nou andete? Alor, kan nou tir zakat, toudabor, frer an Islam, nou gete bann det la dan ki fason li ete. Par exanp, mo ena magazin, mo linvanter, li vo, dizon, 1 milion. e mo ena kas dan lakaz, kas dan labank, antou mo ena 1.5 milion. Me selman mo dwa, mo ena enn det ki mo ti fer, mo'nn kontrakte enn det ki inn ariv so term. Zakat finn vinn obligatwar lor mwa, e bazan lor mo 1.5 milion, mo bizin tir 2.5 milion. Sof ke mo ena enn det ki'nn vini la, ki mo bizin retourn, vedir 500 000. La, mo ena zis enn dele de, vedir enn mwa mo bizin pey sa det la. Alor la, pena zakat lor mwa, mo bizin pran sa larzan la, pey mo det. Me si mo ena enn det ki mo pe peye toulemwa 2000 roupi, 3000 roupi, mo finn pran enn loan, lintere oubien pa lintere, ninport ki mo'nn pran loan, 100 000, 200 000, 500 000, e mo ena pou pey li 2000 roupi, 5000 roupi par mwa, alor sa det la, li pa, vedir anlev lobligasion zakat. Ou bizin tir ou zakat e answit ou pey ou det anmemtan. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Yasmine. Assalamu alaikum, eski kan mo roza, kan mo fer woudou, ris delo dan nene? Nou fini koze ladan, vedir nou fini koze lor la, nou pa gagn drwa ris delo dan nou nene. Kestion swivant, de la par de nou frer Yahya. Mo ena enn kestion, mo dadi res avek mwa, li ena 74 an, so lasante pa bon. Mo inform mo bann fami pou pa vinn fer Eid kot mwa kom prekosion akoz konfinnman. E mo finn gagn dezagreman. Ki ou konsey mwa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La darar wa la dirar." Napa koz ditor personn, napa les dimoun koz ou ditor. La ena bann konsey profesionel. Nou bizin ena sa social distancing ki nou finn dir, e nou bizin respekte konfinnman. Parski nou pa kapav, pou enn rezon selman vizit, nou met an danze lavi enn dimoun. Nou napa gagn drwa met lavi enn dimoun an danze. E sa se lalwa legal, se lalwa reliziez. Alor donk, si ou pe inpoz enn drwa ki ou ena, si ou fami napa kontan, ou pa lafot devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me lideal, se ke ou fer zot konpran ki dan Lislam, nou napa gagn drwa pran enn kestion vizit 5 minit e akoz sa demin nou trouv dadi inn kontamine. Oubien le risk. Napa vedir kan nou pa pe gagn, vedir malad, sa vedir tou kiksoz permisib. Parski ena boukou dimoun, zot ena enn rezonnman dan sa fason la. Ou trouv bann dimoun pe marse lor semin san proteksion, san legan, san bann mask, parski zot pa pe trouv zot personn malad. Se pa enn kestion fodre ou malad pou met sa, enn kestion prekosion. Dan Lislam finn montre nou pran prekosion. Allah ki donn malad. Me selman Lislam pa'nn montre nou et neglizan. Sa relizion la, enn relizion ki ena disiplinn. Me si noumem nou pou fer neglizans, demin nou malad par nou neglizans, nou fotif kot Allah. Si mo pe marse gayar lor semin, mo pe montre mwa, vedir mo kapav vink koronaviris mwa. Mo enn super ero. Vedir koronaviris pa pou gagn mwa. Demin si mo malad, mo koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Eski sa se enn form de swisid si demin mo expoz mwa avek maladi e mo gagn malad la par neglizans, eski li form parti dan enn swisid? Li res enn interogasion ki nou pa pou pronons lor la, me reflesi, frer an Islam, si ou par neglizans ou al gagn maladi, demin ou pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala, napa okenn dout ladan. Kestion swivant, sunnat namaz asar, eski nou fer kat oubien nou fer de? Alor, ena fleksibilite lor la, ena bann oulama dir kapav fer kat, ena dir bizin fer de, ena fleksibilite, toulede permisib, ou kapav fer kat alaswiv, ou kapav fer de par de, toulede li fleksib, inshallah. Kestion swivant de la par de nou frer Nisaruddin C. Nisaruddin, li pe dir, eski labank so bann klian ki ena enn savings, ena enn fixed deposit, eski zot gagn dividend oubien zot gagn lintere? Zot gagn lintere. Zot gagn lintere kan ou pe met 100 000, labank pe servi sa 100 000 la, li pe gagn, vedir li pe donn ou enn larzan lor la. Li pe gagn, kouma dir, li anprint ou 100 000, e li finn gagn enn som larzan lor la, e li pe donn ou enn parti ladan. Savedir, an retour, ou 100 000 ki ou finn donn li an anprin, li pe retourn ou enn kas anplis. Sa se lintere, se lizir. Ena lezot restriksion ankor ladan, me kontant nou de sa ke se lizir. Eski gagn drwa pran loan? Loan labank, li konpletman haram. Loan labank, li konpletman haram dan bann labank, vedir konvansionel. Azordi, ena bann alternatif, alor zot kapav pran kontak avek sa bann labank alternatif ki kapav, vedir, soutenir zot dan zot bann proze, dan finansman zot bann proze. Allah subhanahu wa ta'ala konn plis. Kestion swivant, de nou ser Jehan, li pe dir, "Assalamu alaikum, mo enn konverti e mo pa konn lir arab. E kan mo lir Koran an franse, zot dir mwa pa Koran sa, se zis an arab ki Koran ki konte. Me si mo ekout li lor telefonn an arab, e ki mo gagn osi so tradiksion, eski li meyer? E lir Koran pou gagn sawab, dan lektir la mem, se nou fer li lektir an arab. Pou nou gagn sak harf, nou gagn 10 sawab. Me si nou pe lir Koran so interpretasion an franse, an kreol, nou gagn rekonpans kom si nou pe sers lakonesans. Savedir so form de rekonpans li diferan. Me si enn dimoun, li pe ekout Koran an arab, e answit li pe lir li so tradiksion pou li konpran li, li gagn de fwa rekonpans. Li gagn rekonpans ki li pe ekout sa Koran an arab, e li gagn rekonpans pou so ledikasion ki li pe gagne atraver lektir Koran. Kestion swivant. Assalamu alaikum, de la part de nou frer Shamim, de nou frer Shamim C K. Assalamu alaikum, mo ena enn kestion. Mo nana pou gagn 100 an biento, inshallah. E vedir li finn fini intikal depi 25 an. Mo bann fami pe anvi fer enn manze sa zour la pou tout lafami e bann pov osi. E mo anvi kone eski gagn drwa fer sa. E fer manze dat de nesans, dat de lamor. Si sa pe vinn, vedir enn kiksoz fixe pou sa rezon la. Nou pe fer enn manze akoz lamor, dat lamor nana. Oubien inn gagn 20 an, li'nn mor, nou fer enn manze dan sa ler la. Oubien inn gagn 100 an, li'nn pran nesans, nou fer manze dan sa ler la. Se sa mem ki apel laniverser. E se sa mem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpese, se ki li pa finn ansegn nou fer laniverser, li'nn anpes nou fer linovasion. Alor, enn dimoun li kapav, kan li'nn pans so nana, li'nn pans so dada, li gagn 100 an de sela, li finn mor, vedir ki, san ki fixe enn zour, san ki fixe dat so nesans oubien dat so lamor, si li anvi fer enn manze pou ed bann pov, pou donn bann pov, e li dir, "Allah, donn sa sawab la mo dada ki finn mor, inn gagn 25 an de sela." Alor, san ki li'nn fixe zour so lamor, zour so laniverser, alor pena okenn problem, osi lontan li pa pe fer sa dan so lintansion selebrasion sa laniverser. Si li pena okenn lintansion, zis li finn pans li, li finn dir, "Les mo fer enn manze," alor pena okenn problem lor la, inshallah. Par sela, nou dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.